Eins metra nándarregla verður í framhalds- og í háskólum og snerti íþróttir mega hefjast aftur samkvæmt nýjum reglum heilbrigðisráðherra. Sóttvarnalæknir hefur lagt fram nýju tillögur fyrirkomulag á landamærum. Engin þeirra fjögurra sem greindust með smit í gær var í sóttkví. Sóttvarnalæknir segir að laga þurfi tilkynningu embættis landlæknis neikvæða mótefnamælingu því hún eigi ekki við þá sem þegar hafi veikst af COVID-19. Bretar standa frammi fyrir mestu efnahagskreppu nokkru sinni. Samdrátturinn var ríflega 20% á fyrri helmingi ársins. Þá hefur ferðaþjónustan á Spáni dregist saman 70%. Leikhúsin hafa verið lokuð í uppundir hálft ár vegna koronaveirufaraldursins. Borgarleikhússtjóri segist ekki geta beðið öllu lengur eftir að hefja starfsemi í húsinu. Ráðgátan dularfullt hljóð á Akureyri virðist vera leyst. Flest bendir til þess að hljóðið hafi komið frá skútunni Veru sem liggur við bryggju á Akureyri. Gott kvöld. Forsætisráðherra tekur á næstu dögum afstöðu til nýju tillagna sóttvarnalæknis fyrirkomulag á landamærum. Eins metra nándarregla verður í framhaldsskólum og háskólum og snerting verður leyfð með skilyrðum í íþróttum samkvæmt nýjum sóttvarnareglum sem taka gildi aðfaranótt föstudags. Reglurnar eru í samræmi við tillögur sóttvarnalæknis sem hann lagði fyrir heilbrigðisráðherra í gær og munu gilda í tvær vikur. Í stað 2 metra nándarreglu allstaðar verður hún rýmkuð í framhalds- og háskólum og verður þar 1 metri án þess að andlitgrímur verði skilda. Áfram skal virða 2 metra regluna nema í aðstæðum þar sem það ekki hægt, en þar verður áfram grímuskilda. Íþróttir þar sem snertingar krafist verða leyfðar með skilurðum, svo sem að virða 2 metra reglu í búningsklefum. Áfram verður ekki fleiri en 100 manns leyft að koma saman og áhersla lögð á einstaklingsbundnar sóttvarnir. Börn fædd 2005 og síðar sem eru grunnskóla börn og yngri eru undanskilin fjöldatakmörkunum og nándarreglu. Forsætisráðherra segir tillögur sóttvarnalæknis skynsamlegar. Nú er það þannig að það eru þetta mælast eða greinast ný smit í dag og við þurfum áfram að hafa fullan vara á þannig að ég held að það sé mikilvægt að öðrum takmörkunum verði haldið áfram. Við höldum áfram að gæta að okkar einstaklingsbundnu sóttvörnum, þvo okkur hendur og spritt okkur og gæta að þessu öll saman. Þannig að já, ég held að þetta sé gott, ég held að þetta muni skipta verulega miklu máli fyrir hins vegar skólastarfi framhalds- og háskólum og íþróttaiðkun að þessar tilslakanir séu núna lagðar til. Þó svo að þessar reglur nú gildi aðeins í 2 vikur, segir Katrín mikla óvissu framundan. Læra megi af þeim smitum sem nú komu upp og árangrinum sem náðist af þeim hertu reglum sem settar voru fyrir verslunarmælgi. Þetta er það sem snýra fólki hér heima inn í minnisblaði sóttvarnalæknis er einnig að finna nýju aðgerðir fyrirkomulag á landamærum. Nú, aðgerðirnar eru allt frá því að aðgangur að landinu verði óheftur yfir í að ýtrustu hömlum verði beitt en Þórólfur mælir með hvorugri þessara leiða. Þriðja miðast við að allir fari í sóttkví án skimunar og fjórða að allir verði skimaðir sem hinga að koma. Áhrifaríkasta aðferðina mati Þórólfs væri svo 5. á listanum að skima alla á landamærum, setja þá í 4 til 6 daga sóttkví og aðra sýnatöku aðinn í lokinni. Nú, 6. leiðin væri að skima alla frá áhættusvæðum en sleppa þeim sem koma frá lág áhættusvæðum. Svo 7. að skima alla og setja fólk frá áhættusvæðum í 5 til 7 daga sóttkví og aðra sýnatöku. Nú þá nefnir hann einnig að megi setja alla í 7 daga sóttkví sem ljúki með sýnatöku og 9. tillagan snýra því að skima fólk frá lág áhættusvæðum en setja aðra í 14 daga sóttkví. En við ræddum einnig við Katrínu Jakobsdóttur forsætisráðherra þessar tillögur hér í dag. Sóttvarnalæknir hefur sagt skýrt að hann leggi það til í raun og veru þessir valkosti séu fyrst og fremst eingöngu út frá sóttvarnalegu sjónarmiði, síðan þarf að leggja þá ákveðið samfélagslegt mat, og hagrænt mat og praktískt mat og útfærslu hvort þeir eru gerleir til að mynda bara út frá skimunargetu og annað slíkt og sú greiningarvinna stendur yfir. Við gefum okkur að minnsta kosti vikuna til að ljúka henni að leggja þetta mat á þessa kosti þannig að svona að óbreyttu þá ætti þeirri vinnu að vera lokið kannski og eftir helgi.
Nema auðvitað sóttvarnayfirvöld óski eftir því að við bregðumst fyrr við, þá gerum við það sjálfsagt. Þótt að við höfum verið viðbúin því að það kæmi önnur bylgja, þá það samt þannig að það auðvitað töluverður lærdómur í því að sjá í fyrsta lagi að þó að það sé ótrúlega lágt hlutfall til að mynda sig greinist við skimun á landamærum, þá þarf ekki nema einn aðila til þess að í raun og veru smitin verði svo útbreitt eins og við raunber vitni núna. Nú Katrín sagði einnig að það væri í fyrirrúmi, heilbrigði þjóðarinnar væri í fyrirrúmi við mat á þessum aðgerðum en einnig að halda samfélaginu gangandi. Það þyrfti líka að meta efnahagsáhrif þess eftir hvaða aðferð verður valin, hversu margir ferðamenn geta komið hingað en síðan einnig líka samfélagslegu áhrifin til að mynda á skólahald, íþróttastarf og menningalíf. En það væri ómetanleg gæði sem ekki hægt að setja í verð. Nú en sóttvarnalæknir sagði á upplýsningafundi almannavarna í dag að hann vildi ekki herða reglur á meðan smit væri svona fá að greinast. Nei, mér finnst það ekki skynsalegt með 0 upp í 3-4 tilfelli á dag. Ég held að við ættum að gera það ef við förum að sjá einhverja breytingu á farasfræðinni, förum að sjá fleiri sýkingar og faraldurinn fara að skriða aftur og þá vissulega þurfum við að skoða það. Ekkert smit greindist við landamæra skimun en 4 innanlands í gær öll á höfuborgarsvæðinu og engin þeirra sem greindist var í sóttkví. Þórólfur segir að veiran með þetta sama stökkbreytingamynstur og greinst hafi fyrst í júlí hafi dreifst víða enda margir hinna smituðu einkenna litlir eða einkenna lausir. Það þýðir líka það að við getum búist við að kannski sjá þessa veiru kannski lengur heldur en við bjögumst við. Getum hafa komið fyrir 15. júní? Mér finnst það ólíklegt vegna þess að hún greindist ekki þá og hefur greindist fyrst núna en það ekki útilokað. Hann bindur vonir við að ekki greinist fleiri smit í Vestmanneyjum en þar hefur íslensk erðagreining tekið 100 sína. Eiginkona mannsin sem á gjörgæslu segir í færslu á Facebook að þessi vænst að ekki líða á löngu þar til hann losnu úr öndunarvél. Í sjónvarpsfréttum í gærkvöld sagði kona sem fengið hafði kórunuveiru smit og lagst inn á spítala í vor frá því að hún hefði farið í mótefnamælingu og að hún hefði ekki mælst með mótefni fyrir veirun í blóði. Þess vegna óttaðist hún að veikjast aftur. Í tilkynningu til hennar frá embætti landlæknis 5. ágúst neikvæðu mótefna niðurstöðuna segir að niðurstöðan bendi til að hætta sig á smiti ef hún komist í tæri við veruna og að neikvæð mótefnamæling bendi til að hún hafi ekki smitast af verunni. Fréttastofan sýndi sóttvarnalækni tilkynninguna eftir upplýsingafundin í dag. Hann segir að sér sýnist að þessi tilkynning ger ekki greinarmun á því hvort sá sem fór í mótefnamælingu hafi fengið staðfest smit eða ekki. Flestir sem eru ekki með mótefni hafa ekki fengið COVID-sýkingu þannig að tilkynningin á við þá. Tilkynningin á ekki við þá sem að hafa fengið staðfesta sýkingu því að við höfum margótt sagt að við lítum svo allir og lang yfirgnæfandi hluti þeirra sem að raunverulega hafa fengið staðfesta COVID-sýkingu að þeir eru varðir jafnvel þó að mótefni mælist ekki. Þarf það eitthvað að skerpa eða umorða þetta? Já, það er klárlega að þarf að laga þetta. Bretar upplifa nú mestu kreppu í sögunni samkvæmt Hagstofu landsins vegna COVID-19 faraldursins. Þá hefur ferðaþjónustan á Spáni dregist saman 70%. Í Þýskalandi þurfa öll grunnskólabörn nú að vera með grímu. Breska Hagstofan tilkynnti í morgun að landið væri nú opinberlega komið í kreppu þar sem samdráttur hefði orðið 2 ársfjórðunga í röð. Samdrátturinn fyrstu 6 mánuði ársins 20,4% sem gerir þessa kreppu að þeirri stærstu frá því mælingar hófust. Eins og gefur að skilja, hefur þetta víðtæk áhrif. We normally get 21.5 million people coming through our doors each year. This year we'll be lucky if we hit 3. I think there's a real risk that when the furlough scheme ends, that there will be a jobs bloodbath, as it were, and there'll be a big increase in unemployment at that time. Hundreds of thousands of people have already lost their job, and sadly, many more will. But I will say to people, although tough decisions lie ahead for all of us, no one will be left without hope or opportunity. Þó að samdrátturinn sé í sögulegu hámarki í Bretlandi, hann enn meiri á Spáni, tæp 23%. Þar hafa greinst að jafnaði 5.000 tilfelli af COVID-19 á dag undanfarna viku. Ferðaþjónustan hefur dregist saman 70%. Un poco viviendo al día.
Estamos viendo un poco poco a poco porque no sabemos qué va a pasar la semana que viene, no sabemos ni que las medidas van a ser las mismas, la gente cómo va a reaccionar, no lo sabemos. Annarstaðar gripið til hertra aðgerða. Skólar í Þýskalandi hófust í dag og þar þurfa allir nemendur jafnt sem kennarar að vera með grímu. Schönen guten Morgen zusammen. Guten Morgen. Wir müssen die eigentlich die ganze Zeit tragen und wenn man jetzt gesundheitlich das nicht kann, dann braucht man einen Attest vom Arzt und dann darf man die auch mal abnehmen. Teilweise 8 Stunden, 9 Stunden am Tag mit Maske und nur auf der in der Pause dann mal abziehen. Ich denke, das wird schon eine große Herausforderung. Þá einnig komin grímuskylda í mörgum borgum Belgíu, meðal annars í Brussel. Forstjóri Icelandair segir enn stefnt að því að ljúka 29 milljarða króna hlutafjárútboði í þessum mánuði með mikilli aðkomu lífeyrissjóða. Enn ósamið fjárhæð ríkisábyrðar á lánum. Forstjórinn segist ánægður með nýjan samning bætur við Boeing. Icelandair tilkynnti kauphöll Íslands það í gærkvöld að samningur væri í höfn við Boeing, annars vegar að hætta við kaup á 4 max 8 þotum og seinka afhendingu á 6 til viðbótar og einnig auknar bætur vegna kyrrsetningar max vélanna sem fyrir voru í flotanum. Hvað eru það háar upphæðir? Við getum ekki gefið það upp, það trúnaðarmál á milli okkar og Boeing. Fenguð þið ykkar fram eða þurftuð að gefa mikið eftir? Þetta endar þannig eins og góði samningar að báðir aðalar eru tiltölulega ánægðir með niðurstöðuna. Jafnframt búið að semja við alla lánardrottna að laga afborganir að tekjum og greiðslugetu Icelandair. Bogi segir að engar kröfur hafi verið afskrifaðar og engum kröfum breytt í hlutafé. Enn á eftir að ljúka samningum við ríkið að ábyrgjast lánalínur hjá Landsbankanum og Íslandsbanka að því gefnu að hlutafjárútboðið takist vel. Hvað nákvæmlega verið að ræða við stjórnvöld núna? Já, það rauninni bara útfærslan á þessu, fjárhæðir og ýmislegt fleira. Við erum enn að vinna það mál, má segja, og stilla upp endurskoða módelið og ræða þetta við stjórnvöld og hérna, þannig ég get ekki fjallað fjárhæðin á þessu stíð. Næsta skref hlutafjárútboð. Þar á að reyna að safna 29 milljörðum og stefnt að því að birta fjárfestakynningu á næstu dögum. Hvenær þarf þetta svo að vera búið í síðasta lagi? Við ætlum að reyna að klára þetta verkefni í ágústmánuði. Aðalega sé horft til innlendra fjárfesta. Það þá aðalega lífeyrissjóðir? Lífeyrissjóðir náttúrulega mjög stórir í fjárfesta umhverfinu á Íslandi og því reiknum við með að vera í þéttu samtali við lífeyrissjóðana í landinu. Verðlagsstofa Skiptaverðs tók saman upplýsingar karfa útflutning áranna 2010 og 11 og sendi úrskurðanefnd sjómanna og útvegsmanna. Þetta kemur fram í yfirlýsingu sem Verðlagsstofan sendi frá sér í dag vegna ásakana Samherja á hendur RÚV að hafa falsað gögn við gerð Kastljósþáttar fyrirtækið árið 2012. Samherji sakar Helga Seljan fréttamann annars vegar að hafa vitnað í skýrslu frá Verðlagsstofu Skiptaverðs sem aldrei hafi verið skrifuð og hins vegar að hafa átt við skýrsluna. Verðlagsstofa segir í yfirlýsingunni að upplýsingarnar hafi verið í Excel-skjali en engin sérstök skýrsla hafi verið skrifuð eða efnislegt mat lagt á upplýsingarnar. Koronaveirufaraldurinn hefur haft mikil áhrif á leikhúsin sem hafi verið lokuð í að verða hálft ár. Reglur heilbrigðisráðherra gerir ráð fyrir áframhaldandi 2 metra reglu á menningarviðburðum. Frumsýningu Þjóðleikhússins á Kardemommubænum hefur verið frestað tvisvar, bæði í fyrstu og annarri bylgju COVID. Og við höfum verið að vinna að þessu kannski í 5 mánuði, í staðinn fyrir svona venjuleg vinnsla svona 3 mánuðir í húsi. Og svo höfum við líka kannski nostra meira en venjulega, þannig að þetta hefur líka verið jákvætt. Jákvætt að fá aðeins lengri tíma, en nú erum við tilbúin, nú viljum við bara frumsýna. Í þetta sinn kardemommubærin aðeins suðrætni en áður. Dýrum eins og öpum og pelikunum hefur verið bætt við. Pelikanabúningur, hann búinn til úr, ég veit man ekki alveg, það ábyggilega svona kannski 200 blöður eða 300 blöður eitthvað í honum. Og mér finnst hann vera svona svolítið eins og húðin á svona sumum fuglum, svona laus og svona hreyfanleg. Þetta absolútt einn af mínum uppáhalds. Þannig að mjög gaman að fá að nostra við þetta. Leikhúsin býð eftir leyfi frá almannavörnum að fá að æfa stærri sýningar eins og Kardemommubæinn. Því telur þjóðleikhússtjóri að nokkrar vikur séu í að þjóðleikhúsið opni dyrnar fyrir áhorvendum að nýju. Eins og öðru fylgja því takmarkanir. Það verið að skoða auðvita þrif og rakningu miðakaupa og mögulega grímunotkun á einhverjum svæðum. Nú aðeins sagt að æfa eitt verk, upphaf, og það vegna þess að það 2 manna.
Heldur það að vera öðruvísi ef að áhorfendur þurfa að vera með grímur? Hefur það einhvern veginn áhrif á stemminguna í leikhúsinu? Sko, ég get bara ímyndað mér það því ég hef aldrei prófað það. En það örugglega skrítið að skellir hlæja með grímu. Ég held að við þráum öll sem samfélag að komast í leikhús og tengjast. Og við getum ekki beðið eftir að frumsýna og það sé ekki bann í gangi. Já, og hér í Borgarleikhúsinu hefði nýtt leikár átt að hefjast á morgun, en það verður byggð á því. Nýjar sóttvarnarreglur gerir ráð fyrir að tveggjametrareglan verði áfram á menningarviðburðum. Brynhildur, hvernig horfir það við ykkur? Já, það skilur okkur bara eftir að nákvæmlega sama stað. Við vorum 16. mars þegar við þurftum að loka húsinu fyrir fullum sal af fólki. Við erum búin að halda hjartanu gangandi núna í 5 mánuði. Kæla alla útlimi, en við bara getum ekki gert það öllu lengur. Það enginn að tala það að við bara verðum að fá að rísa. Það enginn að tala það að fylla þennan 500 manna sala fólki umsvifalaust. En við verðum að fá einhverja leiðbeiningar af því við verðum að geta hafið einhverja starfsemi innan hússins með einhverju móti. Og þá ég að tala hugsanlega æfingar sem að gætu fallið undir til að mynda þær reglur sem að íþróttarhreyfingunni hafa verið gefnar. Einmitt, nú hefur íþróttahreyfingunni verið gert að leyfa snerti íþróttir. Finnst ykkur framhjá ykkur gengið? Nei. Við höfum sko, nú bara þarf að beina sjónum að menningageiranum. Það bara mjög brýnt og við megum ekki gleyma því að þetta geirinn, þetta fólkið, sviðslista fólk og tónlista fólk sem hefur haldið úti bara andlegri líflínu til landsmanna, í COVID, hvað gerðum við í COVID? Við horfðum að mann syngja í sjónvarpinu og höfðum ákaflega gaman af. Nú verður bara halda utanum okkur og hvað á að gera til þess að halda utanum þennan geira, menningageiran. Takk fyrir þetta, Brynhildur, og við kveðum hérðan úr Borgarleikhúsinu. Já, takk fyrir það og við ætlum að fara úr menningunni eða menningarleysinu á Íslandi í bandarísk stjórnmál því að útnefning Kamala Harris sem var að forseta efni í demokrata fyrir næstu forsetakosningar í Bandaríkjunum kom fáum óvart. Hefur samt mælst vel fyrir meðal demokrata. Harris fyrsta svarta konan sem nær þessum áfanga en hún hefur rofið fleiri múra á starfsferli sínum. I think that she's going to bring an incredible dynamic to the White House and I'm excited about it. I think we need a woman of color in place and I think she's the woman to do it. I believe a Biden-Harris ticket is not just a winning ticket on election day. It will be the winning ticket every day in the White House. Viðbrögð við vali Joe Biden og Kamala Harris sem varaforseta efni sínu hafa verið að mestu jákvæð. Fyrir utan leiðtoga hæfileika hennar gera menn mikið úr sögulegu gildi þessarar útnefningar. Þetta í fyrsta sinn sem svört kona kemst svo nálægt forseta embættinu sjálfu. Harris 55 ára lögfræðingur fætt í Oakland í Kaliforníu. Foreldrar hennar voru innflytjendur, faðirinn frá Jamaíku og móðirinn frá Indlandi. Hún varð fyrsta svarta konan til að verða ríkissaksóknari í Kaliforníu og svo fyrsta af suðræsiskum uppruna til að verða öldungadeildarþingmaður, en það varð hún fyrst árið 2017. Ef Joe Biden vinnur forsetakosningarnar, situr hann líklega aðeins eitt kjörtímabil, þar sem hann orðinn 78 ára gamall. Útnefningin setur Harris því í sterka stöðu til að verða frambjóðandi demókrata að 4 árum liðnum. Prófessor í stjórnmálafræði segir hana gott mótvægi við Biden. I think it's a safe bet and I think that she brings strengths that he doesn't have. She doesn't know much about foreign and defense policy or trade. He knows a lot about it. He has lots of experience there. I think she'll be a strong campaigner. Now the attacks will begin. She was probably nastier than even Pocahontas to Joe Biden. She was very disrespectful to Joe Biden, and it's hard to pick somebody that's that disrespectful. Við byggjumst verður menningar á því að þarna vantaði á skjáin að nafn Libby Schaff sem er borgarstjóri í Oakland í Kaliforníu. Aftur hingað heim og norður á Akureyri því að dulafullt hljóð sem að angrað hefur marga Akureyringa undanförnu virðist koma frá skútunni Veru sem nú á pollin, við pollin á Akureyri. Einnig enda skútunnar harmar að hafa valdið fólki óþægindum og vonar að hljóðið heyri nú sögunni til. Eins og fjalla varum í kvöldfréttum Rúv í gær hefur undarlegt látíni hljóð angrað fjölmarka íbúa Akureyrar að undanförnu.
Í kjölfar fréttarinnar birti Þorvaldur Bjarni Þorvaldsson tónlistarstjóri í Hofi upptöku af hljóðinu. Fjölmargar kenningar hafa verið á kreiki uppruna hljóðsins og vildu margir meina að það kæmi frá Vaðlaheiðargöngum. Framkvæmdastjóri gangnanna vísar því á bug. Fólk tengir þetta við kannski hérna framkvæmdatíma þegar við vorum með blásara fyrir utan göngin. En það er ekki engin hljóð eða blásari í gangi núna. Þannig að þú útilokar að þessi óhljóð sem heyrast inn í bæ komi hérna? Já, ég útiloka það og ég bara vísa öllu sem lýstu fyrir sanna. Eftir að fréttin fór í loftið í gær hafði einn eiganda skútunar Veru sem liggur við pollinn á Akureyri í samband við einn viðmælanda fréttastofu og lýsti yfir hugsanlegri ábyrgð á hljóðinu. Sko, það er fræðilegu möguleiki þar sem þetta segl var ekki hérna undanfarna daga. Við settum það upp í morgun. Þegar að seglið er ekki þá er opið hérna inn í mastrið. Það vinnst inn í mastrið, vinn og út. Og þá er hugsanlegt að þegar vindurinn stendur akkurat inn í mastrið að það hafi orsakað einhver hljóð. Þannig að nú þegar seglið er komið í þá ætti þetta hljóð að heyra sögunum til? Það finnst mér ákveðlega líklegt. Hljóðið dularfulla heyrðist skýrt og greinilega hér í kirkjutröppunum í gær. Nú rúmum sólarhring síðar er alger þögn. Það er ekki náttúrulega ákaflega leitt ef að við erum að orsaka einhver hljóð hér sem að halda vöku fyrir rakurningum. Við vonum að svo sé ekki. Það er útlit fyrir hvassa suðvestan átt næsta sólarhringin, einkum landið norðvestanvert, segir Sigurði Jónsson veðurfræðingur. Talsverður rigning verður vestanlands en yfirleitt þurrt austan til. Hiti verður á bilinu 10-22 stig, hlýjast á Austurlandi. Dregur síðan úr vindi og úrkomi annaðkvöld, Sigurði fyrir nánari við veðrið að loknum íþróttum og það er Eva Björk Bindisdóttir sem sér íþróttirnar í kvöld. Fótboltinn fer aftur af stað á föstudag og eru tveir leikir í úrvalsdeild karla það kvöld. Við ræddum við formann leikmannasamtaka Íslands framkvæmdina og þær reglur sem hafa ber í heiðri. Og við hittum Markus Marelsson, 13 ára kylfing, sem keppti á Íslandsmótinu í golfi síðustu helgi. Marel ver nær öllum sínum tíma á golfvellinum og stefnir hátt. Helstu að tríðu sérta í kvöld. Eins metra nándarregla verður í framhalds- og háskólum og snerti íþrótti mega hefjast aftur samkvæmt nýjum reglum heilbrigðisráðherra. Sóttvarnalæknir hefur lagt fram 9 tillögur fyrirkomulag á landamærum. Enginn þeirra fjögurra sem greindust með smit í gær var í sóttkví. Sóttvarnalæknir segir að laga þurfi tilkynningu embættis landlæknis neikvæða mótefnamælingu því hún eigi ekki við þá sem þegar hafi veikst af COVID-19. Bretar standa frammi fyrir mestu efnahagskreppu nokkru sinni. Samdrátturinn var ríflega 20% á fyrir helmingi ársins. Þá hefur ferðaþjónustan á Spáni dregist saman 70%. Leikhúsin hafa verið lokuð í uppundir hálft ár vegna koronaveiru faraldursins. Borgarleikhússtjóri segist ekki geta beðið öllu lengur eftir að hefja starfsemi í húsinu. Ráðgátan dulafull hljóð á Akureyri virðist vera leyst. Flest bendir til þess að hljóðið hafi komið frá skútunni Veru sem liggur við bryggju í bænum. Við verðum hér með næstu fréttir í sjónvarpinu klukkan 10 í kvöld og útvarpsfréttir verða á sama tíma. Vefurinn RÚV sefur aldrei, svo þarf maður ætið finna nýjustu tíðindi. Sæla sinni.